ولعت فجر. Une très forte explosion s'est produite mardi à l'aube dans le village de Bnaafoul, à l'est de Saïda, faisant un tué et plusieurs blessés, dont 2 étaient encore ce matin dans un état critique. La déflagration a provoqué l'effondrement du bâtiment, qui abritait le conseil municipal et le service de défense civile des scouts du mouvement Amal, parti chiite allié du Hezbollah qui contrôle la zone. Selon des témoins sur place, un incendie se serait déclenché vers 1h du matin dans le bâtiment et se serait propagé jusqu'à des bonbonnes d'oxygène stockées depuis la pandémie de Covid-19. شي تنتين إلا كانت ايه سمعنا مثل فرقاع يعني بدك تقول ايه ظهرت لبرا لاني كنت بعدي سهرانه انا ظهرت لبرا طلعت هيك صوت في فوق صوت رحت على الشارع لهونيك لقيت من صوب باب البلديه عم تطلع مثل دخنه مع الفرقاع تاعهم يعني وجيت شو اسمه شوي اجى جوزي وقفت معه هون شوي ورحت انا وياه على الشارع شوي ولا تطلع مثل كيف بدي لك شراره من نص البلديه من فوق عن السقف السطح يعني قلت له لابو باسل لجوزي قلت له ليك بدها تفقع البينه بدها تفقع ما كفت كلمتين وطلعت الضربه بس كانت ضربه قويه ومع عبقة وبطلنا نقشع بعض أنا صرت أصرخ وأقول يا الله أكبر وأنا نازلة حطيت إيدي على راسي والحجارة تنزل على راسنا وجيت ركب بدي فتح عيوني ما قدرت صرت بدي أحط مي فتت هذا مش مطبخ لقيت الحجارة كلها والباب تكسر هون شو اسم الدنيا كلها شو بدي أقول لك منظر غريب إيه وابني شوي كمان هون تقطع بهم شوي وإيدي الحمد لله هذا اللي صار. Ce n'est pas le premier incendie mystérieux qui touche des régions sous le contrôle des partis chiites pro-iraniens depuis septembre 2020. Un dépôt d'armes du Hezbollah avait alors explosé dans le village de Ain Kana au sud Liban, tout comme en avril 2021 au Hermel, à la frontière libano-syrienne.